Now, people, mi come fi address a serious matter. Yuh see mi? Dis a matter yah more serious than di state of emergency inna Mobay. First ting, di first ting mi a go talk bout right now a dis. Unu see dis? See it yah, dis? Unu use, people, unu use dis before unu come talk talk up inna mi face, daddy. Unu use dis. Yuh see, a two face a day keeps bad breath away, hombre. Alright. Now, di next issue a dis. Dis. Daddy, unu rub dis under unu arm. See it deh, rub it under unu arm. Rub it under unu arm and stop walk round like unu a big seeder. Unu have a big seeder under unu, daddy. Under unu arm, hombre. Or if unu nuh have dis, hombre, see wah work well yah? See wah work well yah? Just go so. And rub it under unu arm. And if unu see seh none nuh deh pon di top, unu go so and shake it off. Yuh see mi? Stop walk round like a big seeder unu have under unu arm, dawg. And see di next ting yah, mi not even go talk bout dis. Mi not even talk bout dis. Mek it rest. Mek it rest. Mi nah talk.